kani kuno ku MPC ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayu Tauson Kamalata. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. Wajuli wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wafika kuchokera ku Mozambique kumwambo olumbiritsa a Daniel Chapo kukhala president wa dzikolo. Chipani cha MCP chapempha otsatira ake kuti asabwenzere zamtopola zomwe akuchita otsatira chipani cha DPP. Kampani zina zatsekedwa mu mzinda wa Lilongwe ndi cholinga choti zikhazikitse zoyenereza kwa anthu omwe akugwira ntchito makampaniwo. Takulandirani nkhani zathu. Wajuli wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wafika mdziko muno kuchokera ku Mozambique komwe anakakhala nawo pamwambo olumbiritsa a Daniel Chapo kukhala president wa dziko la Mozambique. Nduna yofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Kunkuyu ndiyo inalandira Dr. Usi pa bwalo la ndege la Chileka ku Blantyre. Mese Zamawa wafika ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wafika mdziko muno kudzera pa bwalo la ndege la Chileka mu mzinda wa Blantyre. Iwo analandiridwa ndi akuluakulu ena aboma motsogozedwa ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anali mdziko la Mozambique komwe anakhala nawo pamwambo olumbiritsa president watsopano wa dziko la Mozambique pamwambo omwe unachitikira ku Independence Square mu mzinda wa Maputo mdziko la Mozambique. Poyankhula ndi MBC atafika pa bwalo la ndege la Chileka, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anatsindika zakufunika kwa ulendowu ponena kuti maiko a Malawi ndi Mozambique samangogawana chabe malire a dziko komanso amathandizana pa nkhani za malonda mwa zina. Kufunika fanena kuti Malawi ndi Mozambique ndi maiko amene agundanizana komanso ali pa ubale wa malonda komanso nkhani zambiri za chitukuko. Ndiye kunali kufunika kuti ndipite nakapereka uthenga wa mafuno abwino kuchokera kwa president athu Dr. Lazarus Chakwera kupita kwa president Chapo. Ndiye kunali kufunika ndithu kuti tipite kumene koko tikayimbirire dziko lino. Pali zambiri zimene Malawi ndi Mozambique amagwirizana. Ndiye nkufunika kuti ubale umene upitirire poyang'ana phindu limene lilipo pa ubale umene pa ulendowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anakayimirira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kumwambo olumbiritsa mtsogoleri watsopano wa dziko la Mozambique, ndipo izi nkulimbikitsa ubale omwe ulipo pakati pa maiko awiriwa. Mese Zamawa, MBC, Blantyre. Boma pamodzi ndi abwenzi osiyanasiyana akhazikitsa ndondomeko ya zaka zisanu yothetsera matenda akolera mdziko muno pofika chaka cha 2030 komanso kukhazikitsa ntchito yogawa katemera wa matenda awa. Poyankhula adamaliza kukhazikitsa ndondomekoyi, nduna ya zaumoyo akhumbize Kandodo Chiponda ati mwazina ndondomekoyi ithandizira kuchepetsa matenda akolera komanso kulimbikitsa umodzi pothana ndi matenda awa. Zambiri mulipoti la Lonjezo Msodoka. Komiti ya zaumoyo yolimbana ndi matenda akolera komanso corona kudzera ku boma komanso bungwe la UNICEF, bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la WHO komanso abwezi osiyanasiyana ndi ena ndi magulu omwe akwaniritsa kupanga ndondomeko zolimbana ndi matenda akolera komanso kukhazikitsa ntchito yogawa katemera wa matenda awa mdziko muno. Nduna ya zaumoyo akhumbize Kandodo Chiponda ati pali kufunika kochilimika kuti matenda akolera atheretu mdziko muno. Achiponda ati undunawu uonetsetsa kuti matenda awa atheretu. Tachitira izi wika ndondomeko imeneyi chifukwa chakuti kolera yakhala itivuta kwambiri m'Malawi muno. Mukumbukira 2022-2023 amalawi mpaka 1700 kumwalira chifukwa cha kolera. Kolera timakamba kuti ndi nthenda yopeweka, ndi nthenda imene ndithu titha kuthana nayo koma kwakulu titagwirana manja. Chifukwa chake ngati unduna wa zaumoyo komanso makamaka ku Presidential Task Force imene anakhazikitsa president athu Dr. Lazarus Chakwera yapanga ndondomeko imeneyi.
oyimirira bungwe la UNICEF kuno ku Malawi Dr. Shadrack Omo ayamikira ulamuliro wa mdziko muno omwe ukuonetsetsa kuti anthu akutetezeka ku matenda a kolera. A Omo ati bungwe la UNICEF ndilodzipereka kupereka thandizo losiyanasiyana ku dziko la Malawi pothana ndi matenda a kolera. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Red Cross Society a Gloria Kunyenga alimbikitsa kufunika kogwirana manja ngati dziko kuti ntchitoyi itheke. Ndondomeko imeneyi yakhazikitsidwa ndi ntchito imene yatsala tsopano ndi ifeyo mabungwe kuphatikiza Malawi Red Cross, ma UN organizations komanso ndi boma kuti tigwirane manja kuti ntchito imeneyi ikatheke kuma boma kumene tikhale tikutumikira komanso kuthandizira anthu amene akhudzidwa kwambiri ndi nkhani ya kolera. Ndiye tikufunika kuti tigwirane manja popanga mobilize ma resources kapena kupanga mobilize ndalama zimene zingathandizire kuti ntchito imene ikathe kuyenda bwino komanso kuti tikathe kupanga implement plan imeneyi. Ntchito yokhazikitsa ndondomeko yolimbana ndi matenda a kolerawa ayikhazikitsa pamutu olimbikitsa kugwira ntchito limodzi pothana ndi matenda a kolera komanso kulimbikitsa Malawi wa thanzi. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Mlembi wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda wapempha otsatira chipanichi kuti asabwenzere nkhanza ndi chipongwe chomwe akuchita otsatira chipani cha Democratic Progressive DPP. Iwo ati diso kwa diso silimanga mudzi. Achimwendo alankhula izi potsatira malipoti oti amayi ena otsatira chipani cha MCP anavulidwa mtownship ya Ndirande. Iwo adzudzula utsogoleri wa chipani cha DPP kamba kosadzudzula mchitidwewo. Achimwendo Banda ati ndi udindo wa atsogoleri a zipani kulangiza owatsatira kuti apewe mchitidwe wa chipolowe. Choyamba sitinadabwe kwambiri chifukwa sipanatenge nthawi mwina masabata angapo apitawa pamene akuluakulu a chipani cha DPP komanso aphungu a nyumba malamulo amayima poyera pa misonkhano nkumanena kuti mukapeza anthu a MCP atavala za MCP mwaoche komanso mukapeza anthu atavala za MCP mwathamangitse. Ndizi lero zayambika kundira ndikomweko kulero tsopano tikuona azimayi amene mchitidwe chathu silingamvule mzimayi, tikuona mzimayi akumvula poyerayera kupangitsa manyazi komanso kubweretsa chitonzo ku mtundu wonse wa Malawi. Izizi zikubweretsa nkhawa ku democracy chifukwa wina aliyense amakhala ndi mbali imene anatsata kuti ine ndidzatsata chipanichi ndipo malamulo akulu a dziko lino constitution akumuvomera munthu kutsata chipani china chilichonse. Ndimo moti tizikamba mfundo zimene tingawathandizira anthu titatu kula bwanji tikumakhala kumamemeza kuti anthu adzimanga ziwawa. Izizi zitati ziyambe achipani cha Congress Party kubwezera kuti dziko muno mukakhale mtendere kuti kuli anthu a DPP atatazivulidwa ku misonkhano dziko muno mukakhale mtendere. Chifukwa chake choyamba tikufuna tidzudzule ngakhale kwa iwo amipingo amene amaona ngati kuti ziwawa zochokera kutsutsa boma si ziwawa koma ntchitidwe uwu ndi woyipa. Komanso tifuna tidzudzule kwa mpungu amene amangokhala chete osadzudzula achipani cha DPP mwenyengo ngati imeneyi. Izizi zochita kuonekeratu kuti ndi zimene a DPP anapangana kuti adziwotcha wanthu adzivula wanthu chifukwa zinakakhala kuti zimene zizi akuluakulu achipani cha DPP kuphatikizapo mapresidenti wawo amadana nazo. Atsogoleri amene anayankhula zimenezi ndipo amene akupanga zimenezi anakasuntha nkuwachotsa m'maudindo mwawo. Koma ngati m'maudindo mwawomo ali akali momwemo ndiye kuti amachita kutumana nkumauzana zoti azichita. Koma ife tifuna takumbutse atsogoleri a DPP kuti Malawi kuyambira 1993 adavomera ufulu wa zipani zochuluka. Maizi aliyense ali ndi ufulu wa chipani chake. Chachiwiri ndifuna ndi apemphe otsatira chipani cha Malawi Congress Party kuti asabwezere mchitidwe woyipa ngati umenewu, asatengerepo gawo ili ndi khalidwe la DPP, koma iwo asabwezere kupsa mtima kuti anthu athu akapanga zakuti ndiye tsopano ife tibwezere motere. Dziko silingayende, dziko silingapite patsogolo ngati anthu tidziyamba mchitidwe wake woyipa ngati umenewu. Tiye tichite ndale zowauza anthu zimene tizawachitire olo zimene tikuwachitira kusiyana kumavulana, kuphana, kuochana. Ndale za mtundu umenewu sizimanga mudzi. Koma ndifunanso ndiwapempha apolisi kuti anthu ngati amenewa ataona makamera atawaona
anthu amenewa akamangidwa apite ku khoti akayimbidwe mulandu, koma musalole kuti mpaka anthu azibwezerana okhaokha. Komanso mukamamanga anthu ngati amenewa chifukwa choti alapira malamulo, musamabwerere mbuyo chifukwa chonena kuti mukungotsatira malamulo a dziko la Malawi. Padakali pano chipani cha People's Development PDP chadzudzula mchitidwe wa chipongwe chomwe achita kwa amayi otsatira chipani cha MCP kundilande. Mchikalata chomwe atulutsa chipanichi chati mchitidwewu ndi otsutsana ndi nsanamira za ufulu wa demokrasi komanso maufulu achibadwidwe. Polankhula ndi MBC, mneneri wa chipanichi Rhodes Msonkho ati atsogoleri a ndale akuyenera kukhala patsogolo kudzudzula mchitidwewu osati kutsogolera mchitidwewu. Ane mene taiona kuti ndiyomvetsa chisoni kwambiri komanso ndiyodandaulitsa mukudziwa ino lina kuti mdziko muno muli ufulu osiyanasiyana umene Amalawi anapatsidwa. Ufulu umenewu ena anachita kumenyera ndithu, ena kutaya miyoyo yawo, ndipo maufulu amenewa tikuzofotokozapo ufulu umene anthu amakhala nawo wokhala membala wa zipani zosiyanasiyana. Choncho tikuona kuti zimene zimachitika kundilande kuti amayi chifukwa kuti anavala makaka chipani, mwina chipani chimene anthu ena sichinakomere kuchitidwa za mtopola za mtundu umenewu zimene taziona masamba mchezo. Ife ngati chipani tikuona kuti izi nzosayenera makamaka mdziko limene ndi la ufulu wa democracy. Choncho ife tikupempha Malawi kuti izi zisapitirire, tikhale ololerana, makamakaso potengera kuti mdziko muno mukhale mukuchitika chisankho, ndipo za mtundu kuti zipitirire ndiye kuti tika dziko lathu pamavuto. Chifukwa chake ife ngati chipani tadutsa ndife chikata chimene chikudzudzula mkhalidwe umenewu kuti usapitirire mdziko lino. Kuti za mtundu zisapitirire kuchitika mdziko muno, chifukwa chake mchikata chimene tikupempha apolisi kuti adzitha kuchita machawi pa za mtundu umene zikachitika, kugwira anthu amene akuchita za mtopola zotere. Pena zimakhumudwitsa kuti za mtundu zachitika chonchi zimatenga nthawi, pena mwina anthu atosagwidwa kumene. Choncho zimene zimapangitsa kuti anthu aja apitirizebe kuchitirana za mtopola za mtundu umenewu. Koma mungamitaonera mavidiyo amenewa kuchokera kundilande, tikufuna apolisi kuti achitemo msanga kugwira anthu amenewa kuti zipereke phunziro kwa ena amene akhonza kukhala ndi maganizo ofuna kuchita za mtopola za mtundu umenewu. Komanso mdziko muno muli mabungwe osiyanasiyana amene amamenyera ufulu wa amayi. Ife tikudabwa ngati chipani kuti zachitika, koma mabungwe amenewa ali chete. Tikufuna kuti ayankhulepo za mtundu umenewu, chifukwa tikakhala kuti tikuyankhulapo mochuluka kudzudzula za mtundu umenewu zithandizira kuti zisapitirire kuchitika mdziko muno. Mongamene ndafotokozera kuti mukhale mukuchitika chisankho, ndipo tikalekerera za mtundu umenewu tipangitsa kuti dziko lathu likhale pa mpungwepungwe umene siwoyenera, makamaka pa dziko limene likupita kuchisankho. Ndipo tidakali pa nkhani yomweyi, nduna yoona za chitetezo cha mdziko a Ezekiel Ching'oma yalangiza achinyamata mdziko muno kuti asalole kugwiritsidwa ntchito ndi andale powatuma kuti azichita zachipolowe. Aching'oma alankhula izi mtauniship ya Ndilande mu mzinda wa Blantyre pomwe anayendera amayi awiri otsatira chipani cha MCP omwe amachokera kulandira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, ndipo anachitidwa chipongwe. Dziko ndi limodzi, anthufe tikuyenera kukhala mwa umodzi. Dziko ndi laling'ono, anthufe ndi pachibale, andi tisamakhale motosana m'maso. Uthenga umenewu onse akukabaza ndi umene ndapatsa onse apa mamini basi. Uthenga umenewu ndapatsa achipani cha Malawi Congress Party, nakangowafotokozera kunena kuti zonse zinachitika bwana nazimva, koma inuyo musamakhale moopa. Inuyo khalani mumasuka, mukamuona nzanu wa chipani china musalimbana naye, musatengere khalidwe limene anthu ena akupanga. Inuyo pangani ngati anthu a Malawi Congress Party amene a president athu amatiphunzitsa kuti tizikhala bwino ndi wina aliyense. Komano nkhani yabwino kwambiri ndionena kuti anthu amusika ine anditsimikizira kuti anthu amene achanapanga zimene zija si anthu amuno mundilande yayi. Anthu anapanga zimene zija ndi anthu odutsa, koma kufuna aononge mbiri ya Ndilande. Ndiye ineyo ndikutero ngati nduna yoona chitetezo kunena kuti
anthu a Mundirande anenetsa kuti akadzakamuonanso munthu akuvulaza munthu wa chipani, kandi chipani cha MCP, kandi chipani cha DPP, kandi chipani cha Ford, kumanamizira kuti ndi wa Mundirande, munthu ameneyo adzamugwira okha ndi kumpititsa okha ku polisi. Ndimafuna ndiyankhule kwa ma supporters amene amatumidwa ndi anthu andale kuti azipanga zikolowe, kunena kuti zinthu izi musazitengere inu ma supporters, chifukwa ifero andale timakhala kuti tikukhala limodzi, tikudya limodzi, koma uona anyamata apansi akumenyana, akuvulazana. Mwakuti nthokuwuzani ine kuti nthawi imene ali kumeneko ma MP a DPP wandimbira mafoni ambirimbiri, yende bwino, zonse zabwino kumeneko, kusonyeza kuti ifeyo akuluakulu akundale timakhala kuti tikusekererana, tikudya limodzi, koma amafuna kuti chipsinjo cha ndale tiziponya kwa anyamata amene ali ndi tsogolo lawo looneka bwinobwino. Now uthenga umene ungapite kwa achinyamata ndi kuti zandalezi musazitengere, musalole kuti mukakhale kundende chifukwa kuti munammenya munthu chifukwa anakupatsa 2000 kwacha kuti mummenya munthu chifukwa cha zandale. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tenitonenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wafika kuchokera ku Mozambique kumwambo olumbiritsa a Daniel Chapo kukhala president wa dzikolo. Chipani cha MCP chapempha otsatira ake kuti asabwenzere zamtopola zomwe akuchita otsatira chipani cha DPP. Ndipo kampani zina zatsekedwa mu mzinda wa Lilongwe ndi cholinga choti zikhazikitse zoyenereza kwa anthu omwe akugwira ntchito makampaniwa. Abalaim, kumajere kuno ngati simnabwereko muponyana zinthu za nkhaninkhani. Kuno kuli nyama zosiyana-siyana zija zikuluzikulu amati zisanu muzipeza kuno, kumaiko kwina kulibetu. Takulandiraninso nkhanizi. Mabungwe ena omwe si aboma atsutsa mphekesera yoti bungwe la boma lobwereketsa ndalama la NIF likukondera popereka fetereza wa ngongole kwa alimi mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Forum for National Development Afraison Chodzi wanena izi pomwe bungwe la NIF limapereka matumba 311 a fetereza wa ngongole kwa alimi 150 amdera la mfumu yaikulu Chitera mboma la Chiradzulo. Charles Pensulo walemba ripotiri. Malinga ndi Chodzi pakhala pali mphekesera yoti bungwe la NIF likukongoza feterezayo kwa anthu achipani cholamula maka achigawo chapakati. Chodzi omwenso ndi membala wa bungwe la Mablemu ati izi zinachititsa bungwe lawo kuti lifufuze ndi kupeza zona zenizeni pa mphekeserazo. Malinga ndi Chodzi kafukufuku wawo wapeza kuti zomwe anthu akunena ndi zabodza. Kuona kwathu ngongoleyi si kupita kwa mtundu mmodzi olodera limodzi ayi, ikupita ku dziko lonse chifukwa cha sabata yamawa ibwerayo akhala kumpoto kusoti palumbono okwera ngongole imeneyo kupita kwa Malawi andi sikuyang'ana nkhope ndi mtundu wanji ndi wochika chigawo chanji ndi wachipani chanji chifukwa zimene zonse ndimene pesa chambiri. Mawu ake mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi ngongoleyo Limbani Jairos wayamikira bungwe la NIF popereka feterezayo kwa wina aliyense kuphatikizapo achinyamata. Iye wati izi zithandiza kuti anthu anderali akhale ndi chakudya chokwanira. Choyamba ndikuthokoza boma chifukwa chotiganizira kuti kuno pena ndinkazifunsa kunena kuti kuli anzathu olumala amaganizira gawo lawo, ife kodi paliso gawo lina lawo kalamba amaganizira gawo lawo, ife nonso pano achinyamata amene tili ndi mphamvu kodi gawo lathu ndiliti. Pamwambowo panali nduna yona za ulimi Asamu Kawale komanso nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Kunkuyu.
pomwe amalangiza alimiwo kulima mbewu zakasakaniza. Akunkuyu anapemphanso alimiwo kuti azichita ulimi wanthilira ponena kuti boma liwathandizira. Mukalima zinthu zosiyana-siyana nkukola zinthu zosiyana-siyana zimakhala ndi mpata kuti zinthu zina zikhoza zosichita bwino, zina zichita bwino mupulumukira kumeneko. Komanso zinthu zosiyana zimapita kumisika ndi mitengonso yosiyana. Anthu amenenso amafuna kugula zinthu nthawi ina amafuna zina nthawi ina safuna zina. Koma ngati nazo zonsezi tikutsimikizika tikagulitsa ndipo mlimi wathu apanga ndalama. Malinga ndi akuluakulu a bungwe la NEFI, pofika lachitatu pa 15 January bungwe lidapereka fetereza wa ngongoleyu kwa alimi okwana 761 amboma la Chiradzulu ndipo ndi wa ndalama zokwana 373 miliyoni kwacha. Charles Pensulo, MBC Chiradzulu. Nduna ya ntchito Engineer Vitumbiko Mumba walamula kuti kampani ya Central Port Refits, Topmax Mandala Limited komanso kampani ya ND atseke ndi cholinga choti makampaniwa akonzekaye zina ndi zina zoyenereza kuti anthu omwe akugwira ntchito makampaniwa adzigwira ntchito zawo bwinobwino. Izi zachitika pamene ndunayi pamodzi ndi akuluakulu ena aku ndunawo anayendera makampani osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe. Bwalo la milandu layamba layimitsa mpaka lolemba mlandu omwe a Cecilia Kadzamira anakamang'ala ku bwaloli pa zaumwini wa malo a Tichitenji Estate ku Mchinji. Banja la a Elias Kaphwiti Banda nalo likuti malowa ndi awo popeza ali ndi zikalata zovomerezeka zochoka ku boma zosonyeza umwini wawo pa malowa. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzubanda ati ndomwe anapereka malowa kwa mama Cecilia Tamanda Kadzamira ngati mphatso. Mbali zonse ziwirizi zili ndi zikalata za umwini wa malowa. Beatrice Mwape wadza ndi nkhani yonse. Bwalo la milandu linapitirira kumva mlanduwu pomwe mboni zitatu tiye Kawere aku Mchinji, akazi awo malemu Elias Kaphwiti Banda komanso mwana wa Kaphwiti Banda anapereka umboni ku bwaloli. Atatuwa ndi ena mwa mboni zisanu ndi imodzi zomwe zikuyenera kupereka umboni mu bwaloli. Mwazina poyankha mafunso tiye Kawere anauza bwaloli kuti iwo ngati mfumu sanavomereze zikalata za umwini wa malo za Kadzamira koma Akaphwiti Banda ndipo kwa iwo eni malowa ndi banja la Akaphwiti Banda. Nawo popereka umboni wawo akazi a malemu a Elias Kaphwiti Banda anauza bwaloli kuti iwo akhala akufuna kuti akambirane ndi mama Kadzamira pa nkhaniyi mothandizidwa ndi mafumu. Komabe oyimira Kadzamira pa mlanduwu Akhumbo Soko anafunsa chifukwa chimene panatengera nthawi yayitali kuti banja la Kaphwiti liyambe kufunsa za malowa pomwe maboma akhala akusintha ndipo a Elias Kaphwiti Banda anali ndi udindo ku ofesi ya Malawi Housing. Ngati amakhulupirira kuti malowa ngawo akalabwera kukhotuza mangala padusa zaka 31 from 1994 ku Zambia akuti adapita ku exile foti pa chifukwa za ndale anabwera 1994 andikuchoka nthawi imene uzafika panopa sana bwera ku court because apa amene abwera ku court ni mama kuti mubwera panopa ngo zandisokoneza koma usanabwera ku court uzadandaula kunena kuti iyayi kadziko kankatu munthu chinthu chikakuti nchako china kichima kusuntha kuti iya katenge chinthu yanga chicha koma katundu basi anayewaleka koza ka 31 nditi tikanene pano 2025 anabwera mali 1994 kena kazano kuti iyayi tufuna estate alengi sijilungama. Poyankhapo mayi Kaphwiti Banda anauza bwaloli kuti anatenga nthawi kuti apite ku malowo popeza analibe zikalata zawo za umboni wa umwini wawo pa malowo pa nthawiyo ndipo atazipeza ndipo mwanapita kuti nkhaniyo ayikambe. Pakadali pano oyimira banja la Kaphwiti Banda ati ndi okhutira ndi momwe mlanduwu ukuyendera kufikira pano. Ife tilokhutira ndi mmene kesi ikuyendera chifukwa choti tinakonza zoti tiitana mboni 6 ndi lerolo taitana mboni zitatu ndi tangosala ndi mboni zitatu sozokha ndi tili ndokhutira ndi mmene zikuyendera chifukwa choti tikuona kuti tikamafika lolemba pomwe kesi idzapitirire tizakhala tikumaliza mlanduwo. Mama Cecilia Kadzamira anakamang'ala ku bwalo la milandu pa za umwini wa malo a Tichitenji Estate pomwe nalo banja la Kaphwiti Banda akuti ndi awo. Malinga ndi zikalata zomwe zinaperekedwa mu bwaloli, a Elias Kaphwiti Banda anali ndi umwini wa malowa kuyambira mchaka cha 1968. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Ndipo munkhani za masewero bungwe loyendetsa masewero a taekwondo mdziko muno lati layika ndondomeko zoyenera
pofuna kutukula masewerowa kuyambira kwa ana achichepere. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli Alavmo Masinga auza MBC kuti ali ndi ndondomeko yophunzitsa ana zaka zisanu ndi chimodzi kusewera taekwondo kuti adzikula ndi chidwi cha masewerowa. Mukudziwa kunena kuti sport kapena kunena kuti taekwondo sport timayambira pansi kwambiri pamene pajapo tikudzala luso limene liti lizakhale likuyimirira Malawi kutsogoloko pa national level komanso pa international level. Nde mwana timayamba kumudzala ali wang'ono kuti chinthu chikhazikike m'mutu mwake, akamakula azikhala ndi lingaliro la sport imene akuti akupanga chimodzimodzi ngati masport ena aliwonse aja sutamangofikira munthu wankulu kukayamba sport imene komano amenera kuyambira ali wang'ono. Nde pamene pajapo maona taekwondo yapanga introduce ana achichepere amene tifuna kuti zaka zikubwerazi akhale akuti imirira pa category imene timaitcha kuti makadeti imene ili ngati 14 to 15 years. Tikatero akachoka pamene pajapo pamene amapita pa junior level. So zikuyenera kuyambira pamene pajapo kuti chinthu chikhale nacho zimene tikuphunzitsa pa ground, even makocha zimene akuphunzitsa pa ground kuti akakhale nazo akukula nazo kuti pamawa asazapezeke wina wake owatsutsa za taekwondo. Chifukwa ambiri amaganiza kunena kuti tikati taekwondo ndiye kuti ndikupanga khanza kapena kumapanga zifamba, koma mwana ngati amene ujawe kumudza kunena kumuza kuti iyi ndi sport sikuyenera umamenya anthu ina aliyese chimene angaganizire. So amene jampovuta kuti unakaza nchonse kunena kuti ayiwe taekwondo ndi ya violence kapena kuti taekwondo ndi ya nkhanza. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomito yake. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wafika kuchokera ku Mozambique komwe kunali mwambo olumbiritsa Daniel Chapo kukhala president wa dzikolo. Chipani cha MCP chapempha otsatira ake kuti asabwenzere za mtopola zomwe akuchita otsatira chipani cha DPP. Ndipo kampani zina zatsekedwa mu mzinda wa Lilongwe ndi cholinga choti zikhazikitse zoyenereza kwa anthu omwe akugwira ntchito makampaniwa. Munali ndine Blessings Chireuka ndi mzangayo Tauson Kamalata. Mwakoma nonse.